Дармен мырзалар. Жетінші арнада Шайдарман Кап. Қарсы алыңыздар. Сахнада Есен Елеуке. Сосын не ма бір дизи алсам бола ма? Жігіттер бәрін кетіп бастыр ма шоу-бизнеске? Бармаңдар ояққа. Мә неге? Неге? Ой, ояқта қиын. Неге? А Мұхит Сапарбай деген танисыңдар ма? Иә. Ертең сол көшеден ұстап атта сұрайды. Іш киім бағасы қанша дейді? Маған негізі сенің қатының ұнайды. Маған да.